Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi 28 Me, bonn apremidi. Dan bilten ozordi, Minis responsab pour Lafanmir in anonse ki travay in konmanse pour devlop en sistenm rezis pour bann home carers ki pli efikas. I dir sa pandan sesyon Lasanble Nasyonal yer. Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon pour reviz kod kondwit etidyan. E lo kote enternasyonal, in annan en leksplozyon dan provens Shandong, Lasin, e Brezil in konfirm nouvo ka lepidemi bird flu. Bann detay sa bilten, dapre statistik Lazans Home Care Agency, i annan 3275 carer ki anrezistre avek sa lazans. E i annan 854 dimoun aze, 15 an a 64 an, e 2359 aze 65 an e plis ki pe benefisye avek en carer atraver sa lazans. Se Sef Egzekitif Lazans Home Care, Daniel Calais, ki ti donn bann manm Lasanble Nasyonal sa bann sif, swivan en kestyon ki MNA Plaisance Richard Labrosse ti demande lo sistenm rezis home carers. MNA Labrosse ti anvi konnen ki kalite travay ki'n ganny fer pour met sa rezis annord e ki kalite sipervizyon ki pe ganny fer pour byennet resipyan e osi dimoun ki donn sa servis. Dan son larepons, Minis responsab pour Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ti dir ki sa lazans i annan en database e ki an se moman zot pe travay avek en konsiltan pour kapab annan en sistenm rezis pli efikas. E an sa ki konsern sipervizyon, sa i ganny fer dan diferan fason, Mr Speaker. Premyerman, i annan vizit ki ganny fer pandan lasemenn kot lakour. Zofisye lazans i verifye plizyer kriter pour evalye si bann swen i satisfezan. Dezyenmman, letan i annan en konplent ki antre, zofisye i al verifye kot sa ki'n fer sa konplent pour sey trouv en solisyon. E lazans i osi fer survey pour anmas lenformasyon. E an 2024, Mr Speaker, lazans in fer survey dan senk distrik: Perseverance 1 ek 2, Roche Caiman, Grand Anse Praslin ek La Digue. An 2025, ziska prezan survey in ganny fer Baie Ste Anne ek Anse aux Pins. E sa legzersis pou kontinyen dan lezot distrik. Pe gete si i annan en standar, guideline standar kot zot laba, ki ler sa resipyan i vini, i osi kapab ganny en kopi avek li ki kit anba li, kot ler i annan bann keksoz ki pase, ou vwar zot parler, zot pe call tou diferan landrwa, e senp rezon se ki akoz napa en standar. Nou annan en standar ki'n ganny devlope pour nou donn swen nou bann dimoun kot lakour. I en dokiman konpreansif, i la. E se sa ki gid tou nou bann zofisye monitoring ler zot fer vizit kot lakour. Me an plis avek sa, pour nou plis sible swen ki nou bezwen donn nou bann dimoun, i annan osi en care plan ki ganny devlope spesifikman pour sa resipyan. Akoz pa tou resipyan ki parey. Nou pa le ki bann caregivers i travay dan vid. Olye donn sa swen medikal osi, zot fer zis travay domestik. Donk, sa care plan i defini ki swen nou bann caregivers pou donn nou bann benefisyer. E sa osi, i ganny sipervize baze lo sa care plan ler bann zofisye i pase pour fer sipervizyon. Touzour Lasanble Nasyonal, Lasanble Nasyonal in aprouv mosyon prezante par MNA Au Cap ki pe demann gouvernman pour reviz kod kondwit etidyan ki date depi 2010. MNA Kelly Samynadin in dir sa mosyon i annan bi amelyor nivo disiplin dan bann lekol. Mosyon in pase avek 20 vot pour, 0 kont e 8 abstansyon. Dan son lentrodiksyon, MNA Samynadin ti dir ki in fer konsiltasyon avek etidyan, paran ek edikater pour vin avek sa mosyon. Laplipar bann etidyan ti dir mwan ki zot pa okouran ki nivo konportman ki zot lo la, me zot konnen ki bann lofans ki kont regilasyon lekol. Zot osi okouran ki i annan counsellors ek bann head of years ki la pour ed zot lo sa laspe disipliner. Laplipar paran ki mon'n koz avek pa ti an faver sispansyon, akoz zot pa santi zot konfortab pour kit zot zanfan kot lakour san okenn sipervizyon, me lo lot kote, i annan ki'n eksprimen ki zot pa pe fer ase lo nesesite annan bon konportman kot lekol pour benefis lansennyman ek laprantisaz. Bann ansenyan ki mon'n konsilte i sorti dan de lekol respektif dan mon rezyon, e zot in met mwan okouran ki lager, sikannen, mank respe pour lotorite, truancy avek bullying i bann ka pli alarman. Lo nivo primer, bann mezir ki ganny pran i plito conflict resolution, lanfaz lo bann social skills, zanfan i ganny garde anndan pandan letan rekreasyon, e pour bann lofans parey lager, sispann i ganny aplike. E lo nivo segonder, bann mezir remedyasyon ki ganny aplike i parent conferencing, konsiltasyon counsellor oubyen psikolog, ensi ki sispansyon. Mr Speaker, in annan en logmantasyon dan bann rapor dezangazman lo lapar bann etidyan, logmantasyon dan bann lensidan konportmantal e menm dan konfli ant bann edikater avek paran lo kwa ki ganny konsidere konman zis oubyen aksyon disipliner apropriye. Bokou dan sa bann ka in monte, non pa par malis, me plito akoz bann polisi ki pa azour, bann lekspektasyon ki vag e mankman en langaz kler e enklisiv ki rezonn avek larealite aktyel nou bann zenn. Mon anvi et kler, Mr Speaker. Sa Mosyon i pa en lakizasyon lo Minister Ledikasyon oubyen lo nou bann edikater devoue dan nou bann lekol. Okontrer, i en lapel ki pe siport zot travay an asiran ki zot annan en framework ki azour, konpreansiv e akseptab, ki zot kapab depan lo la dan travay ki zot pe fer pour benefis nou bann etidyan. En kod kondwit modern i devret adres bann drwa ek responsabilite tou etidyan avek balans. I devret enkli bann prensip restorativ, non pa zis bann aksyon pinitiv. I devret reflekte langaz enklisiv, afirm dinyite e promot partisipasyon bann etidyan dan bann desizyon. I devret osi fer provizyon lo klarite bann edikater, paran, ensi ki bann administrater pour ki bann ka konportmantal i ganny zere avek lazistis e konsistans. Bann reprezantan antite piblik in aprezan aparaman annan plis lo lalwa akse avek lenformasyon ki Komisyon Lenformasyon Sesel in entrodwir depi 2018. Sa ti fer dan en latelye ki Komisyon Lenformasyon Sesel, an kolaborasyon avek UNESCO e Sant pour Lalwa ek Demokrasi in organize, baze lo akse avek lenformasyon. Sa i avek bi pour promot latransparans dan bann prosesis gouvernman e pour manm piblik ganny akse avek lenformasyon ofisyel i esansyel pour siport demann sitwayen pour bon gouvernans. I annan apepre 125 information officers ki tre, tre enportan e zot baze dan bann lantite piblik. Tou manm piblik i kapab al kot sa bann information officers pour request lenformasyon ki zot bezwen e i annan serten prosedir ki zot bezwen follow anba sa lalwa. Apre, i annan heads osi ki form part of that landscape vizavi en review, si i arive, e finalman en appeal. Tou le lannen nou pe azout bann enn de eleman pour nou progrese. So, par egzanp, next, nou pe sey travay lo improvement of the IT infrastructure. So, tou sa letan, ler en dimoun i anvi son lenformasyon, i bezwen ekri, i kapab ekri li via en email, oubyen en let, i kapab drop, oubyen par lapos. E la nou pe sey avans li pour fer en fason ki nou annan en portal, ki sa bann request i kapab ganny mete dan sa portal pour fasilit tou dimoun. So, mon war li sa lalwa pe al tre byen, mon satisfe. E i annan bokou louvraz pour fer, e bokou louvraz in already ganny fer. Se Eliel Meriza ki ganyan Lakoup Prezidan pour Lakademi Maritim lannen 2024. Eliel Meriza ti parmi 104 etidyan ki'n resevwar zot sertifika yer, apre ki zot in termin zot letid kot sa lakademi. Eliel in dir ki i ti toultan pare pour partisip dan bann aktivite ki lakademi i organize e menm bann aktivite an deor. Ozordi mon santi mon fyer pour tou bann travay ki mon'n met zefor ladan. E mon kapab dir mon ti ekspekte, pa tro, ti annan bann dout. Selman ozordi mon kontan. E mon zwaye. Ti en roller coaster, mon kapab dir. Ti mix avek lemosyon. I annan letan ti gou, i annan letan ti en pe difisil, me selman an toultan annan mon bann koleg, mon bann ansenyan, avek mon manman dan lakour. Maritim i en landrwa kot ou aprann akademik plis, e bokou travay lanmen, travay deor, konmsi pa dan laklas toultan. And i zis gou konmsi. Mersi pour ou ki'n swiv.